¡Ay, no! ¡Qué desastre! Creo que es mejor que haga un viaje al autolavado de Carl. El autolavado de Carl. ¡Wow! ¿Ese es el helicóptero de Héctor? ¡Estoy aterrizando, Carl! Tengo un pequeño problema. ¿Crees poder ayudarme? ¿Lavarlo? Déjamelo a mí, Héctor. Déjame encontrar tu vehículo. ¿Es una nave espacial? ¿Es un avión? ¿O un helicóptero? Así es, helicóptero. Veamos qué tan sucio está este helicóptero. ¿Está un poco sucio? ¿Medio sucio? ¿O súper mega sucio? Bueno, no trae todo el bosque. Diría que está medio sucio. Veamos qué es lo que limpiaremos. ¿Es césped? ¿Lodo pegajoso? ¿U hojas de árbol? Puedo decir con seguridad que el problema son hojas de árbol. Van a ser 9 fichas, Héctor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¡Y aquí voy! Espero que no se arruinen mis hélices. Son muy costosas. Gracias, Carl. Ven a dar una vuelta. ¡Super duper!